nombre es Ivana. Ese soy yo. Bob Esponja, pantalones. Bueno, este es nuestro pie de biología. Somos equipo 1. Bueno, nosotros elegimos el río Pesquería ya que a lo largo de los años pues río se ha visto contaminado de pues basura, heces, de todas las sustancias de las empresas que hay a su alrededor. Entonces, pues nosotros... Así que, veremos qué sucede. Estoy un poco nervioso. Bueno, entonces nosotros decidimos que utilizaremos un método de purificación. ¡Eso sí que es otra onda! Y pues ya investigando y pues metiéndonos más en eso, elegimos el método de ozonización, el cual es un proceso de tratamiento de agua o aire que utiliza 0,3. Proceso de tratamiento de agua o aire que utiliza ozono O3, un gas con propiedades oxidantes para eliminar y mejorar la calidad del agua o el aire. Y bueno, con este método purificar las aguas pues residuales de este río. Después bueno, voy a explicar cuál es nuestra problemática. Es la acumulación. ¡Ay, pero qué idiota! Bueno, ahora voy a explicar nuestra hipótesis. Al verter residuos industriales en el río se contamina el agua, entonces las concentraciones de contaminantes en el agua aumentan, lo que esto afecta de manera negativa a la biodiversidad. Como dato, el río Pesquería mide un total de 170 kilómetros y bueno, para nuestra comprobación de la hipótesis se encontraron bacterias, virus, parásitos, fertilizantes, pesticidas, fármacos, nitratos, fosfatos, etc. Y pues pudimos crear gráficas para visualizar la concentración de contaminantes antes y después de la ozonización, que fue el método del que ya les había hablado, del cual pues decidimos elegir. Y la gráfica de barras o de líneas ayudan a mostrar claramente los cambios visuales y la vialidad de nuestro proyecto. Es de un 70%, ya que el porcentaje exacto no podemos determinarlo si antes de haber hecho un análisis detallado y pruebas. Entonces solo es probable que pueda ayudar significativamente a la desinfectación y el mejoramiento de las aguas del río. Y por último, pues llegamos a la conclusión de que al cuidar los ríos y su fauna, ayudaremos significativamente al medio ambiente. Bueno, y pues llegamos a la conclusión de que cuidar el río y pues su fauna ayudaremos significativamente al medio ambiente. Así tendremos un mejor estilo de vida, aunque se trate de vivir en base de compromisos con el medio ambiente y se puede alcanzar introduciendo pequeñas acciones en nuestro día a día y también que implique cómo debemos vivir hoy si queremos un futuro mejor pues después y bueno, pues este es nuestro pues proyecto PIA. Bueno, pues este es nuestro proyecto PIA. Le llegamos a la conclusión que pues para tener un mejor estilo de vida hay que cuidar y proteger al río, no tirar basura, pues entre muchísimas cosas más. Y pues nuestro proyecto se trató de eso, nuestra problemática, todo, etcétera. Adiós.